Lu jemput aja, Tis. Ntar nyasar lu. Kagak usah. Kan dari pasar ke sini cuma sekali naik angkot. Lagian lu juga udah kasih tahu naik angkot apaan. Gak usah dimanjain. Lu di sini aja nyari duit ngojek. Iya, Jak. Maaf, Pur. Usul kamu saya tolak. Mai, aku pamit dulu ya. Makasih ya, udah mau main kesini lagi. Iya, sama-sama. Tapi kamu jangan nunggu lagi dong, Mai. Serahin aja sama yang di atas. Kenapa? Iya, kayak kurang tidur. Hah? Masa? Ya udah masuk dulu yuk. Ngobrolnya di dalam aja. Im, si Citra sama si Ineke masih kerja? Ya gitu dah. Lu udah cek lagi? Udah, Rod. Kemarin gua udah telepon. Katanya dia masih ada kerjaan jadi SPG di balai sidang. Terus pulangnya juga ke rumah temennya yang dekat balai sidang. Im, lu punya nomor teleponnya Ineke kagak? Bagi gua dong. Buat apaan, Rod? Buat SMS. Emang lu udah bisa ngetik SMS sendiri? Bukannya lu kalau mau ngetik SMS minta tolong anak sama cucu lu? Lu kayak kagak ngerti gua aja. Gua punya nomor HP-nya aja gua udah senang. Ya elah, Rod. Gua kira lu kagak doyan yang muda-muda. Doyan dong. Masa gua kalah sama lu? Iya. Ntar kalau lu jadian sama Citra, gua sama Ineke. Ntar si Odik sama siapa ya? Kagak usah mikirin dia. Sejak pulang dari Pondok Gede, emak jadi murung mulu dah di rumah. Emang kenapa, Jak? Gak tahu. Ya lu tanya dong. Ah, gua males nanyanya. Lu males apa takut? Gua nyesel curhat sama lu berdua. Loh, tadi tuh curhat. Lah gue kirain kumur-kumur. Kemarin saya main ke tempat saudara di Pondok Gede. Mau ngobrolin soal ajakannya Bang Herman buat nikah. Terus gimana, Mai? Ya, terus saudara-saudara saya bilang gini. Silakan dimakan dan diminum, Bu Ibu. Iya. Iya, makasih ya, Kak. Terusin, Mai. Ya, saudara-saudara saya sih bilangnya gini. Ngapain sih, Mai? Udah tua pakai nikah lagi. Gitu. Masa sih dia bilang gitu? Ya masa saya bohong? Diminum dulu deh. Yuk, nih dimakan kuenya. Semalam Yoh nangis. Nangis kenapa? Pengen punya anak cepet-cepet katanya. Ya kalau pengen cepet-cepet, kenapa lu nggak ngangkat anak aja, Tis? Anak siapa, Pur? Ya anak siapa, kek? Anak saudara lu, anaknya tetangga lu yang ada di kampung. Ya pokoknya anak siapa aja yang kurang mampu, terus lu ajak ke sini, lu rawat, lu gedein. Itu kan sama aja kayak anak sendiri. Kamu lupa ya, Pur. Saya kan keluarga kurang mampu juga, Pur. Ya kalau lu nganggep diri lu kurang... Cici, anak saya yang nomor 2, minggu depan mau lahiran. Subhanallah. Berarti cucunya nambah lagi dong. Iya, alhamdulillah. Makanya saya kesini sama Aida mau ngajak kamu ikutan ke Jogja. Lihat kelahiran cucu saya sambil jalan-jalan. Refreshing gitu, Mai. Kamu nggak usah mikirin ongkos, makan, sama penginapan. Ntar aku yang nanggung, Mai. Ngerepotin kagak? Masa sama temen aja repot. Ada-ada aja kamu, Mai. Gue udah putusin mau fokus ngejar Ani aja. Itu kan udah pernah kamu omongin, Pur. Kok diulangin lagi? Gue kan belum selesai ngomong, Tis. Ya udah terusin. Cuman kalau gue ngejar Ani, langkah gue terhalang sama Bang Udin, sama Salim. Lo kagak berani sama si Salim sama si Udin? Pur mana berani, Jak. Lawan Bang Salim satu aja Pur nggak tentu berani. Apalagi lawan Bang Udin juga. Lo jadi juga beli kaos dari Ani? Belum. Kemarin si Ani pulangnya kemalaman. Terus tadi pagi dia udah keburu berangkat ke kantor. Lo batalin aja pesenan kaos lo sama Ani. Lo beli aja di pasar Impres. Timbang tukang kopi doang, pakai banyak gaya. Lalu, timbang tukang parkir doang, banyak lagu. Mbak Surti, habis itu langsung diperes ya santannya. Oke, Bu. Hari ini pesanan kita rada banyak, makanya kita harus buru-buru. Oke, Bu. Bu Nur, Surti boleh ngasih saran nggak, Bu Nur? Saran apa? Anu, Bu Nur, sementara Mbak Isah nganter anaknya ke Bandung, Bu Nur terima aja Mbak Iyo, istrinya Bang Tisna, buat bantu-bantu kita, Bu. Ah, indah usah lah. Nanti kalau dia sudah bekerja, saya jadi indah enak memberhentikannya. Lagian Mbak Isa kan cuma perginya 2 hari, cuma nganternya aja kan? Halo, Pi. Maaf, Pi. Mimi lupa tadi angkotnya yang mana. Iya, Mimi bingung. Oh, angkot warna putih ya, Pi. Iya, Pi, iya. Kenapa lo? Tadi istri saya ke pasar, katanya mau beli daster. Terus? Mau saya anter, dianya nggak mau. Katanya mau bareng sama Potati. Potatinya nggak bisa, karena harus liatin emak. Iya, emang gue suruh liatin. Terus? Akhirnya istri saya jalan sendiri. Saya udah nunjukin rute dan angkotnya. Nah, sekarang dia udah selesai belanjanya. Tapi dia lupa naik angkot yang mana. Lu jemput aja, Tis. Ntar nyasar lu. Kagak usah, kan dari pasar ke sini cuma sekali naik angkot. Lagian lu juga udah kasih tahu naik angkot apaan, gak usah dimanjain. Lu di sini aja nyari duit ngojek. Iya, Jak. Maaf, Pur. Usul kamu saya tolak. Mai, aku pamit dulu ya. Makasih ya, udah mau main kesini lagi. Iya, sama-sama. Tapi kamu jangan nunggu lagi dong, Mai. Serahin aja sama yang di atas. Kalau memang jodoh, gak bakalan kemana kok. Iya. Ya udah, kalau gitu kita permisi dulu ya. Makasih ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tat. Duduk dulu sini. Kenapa, Mak? Udah duduk aja dulu sini. Iya, Mak. Ada yang mau Mak omongin. Ini kita udah ngomong, Mak. Lu kayak baca ya, main nyela aja. Tunggu dulu, Emak udah selesai ngomong baru lu sela. Iya, Mak. Gini, si Rahma ngajakin Emak ke Jogja. Ngapain, Mak? Nengokin